Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál sei la fó saláriu direta ba xefe suku, maibé fasilita subsídiu kada fulan ho totál osan dolar amerikanu 250. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, esplika asuntu ne'e ba jornalista sira durante konferénsia imprensa, sesta-feira, loron 13, fulan Outubru, tinan 2023, iha Dili. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, esplika, xefe suku sira asume responsabilidade boot iha komunidade. Nune'e liuhusi dekretu-lei ida, nonu Governu Konstitusionál kria Sekretariadu Suku, ne'ebé kompostu husi Sekretáriu Administrasaun Suku, Servisu Administrasaun, Servisu Finansas, no Servisu Asuntus Sosiais. Nune'e xefe suku no xefe aldeia sira iha kbiit atu kontrola populasaun sira iha aldeia no suku laran. Seluk. Xefe do suku sira dala ida tan. Tanba sá mak sira ita fó subsídiu, la'ós saláriu? Sira-nia subsídiu, xefe suku sira, 250 dólar por mês. Xefe aldeia sira, membru do konsellu do suku sira. Xefe suku sira fulan-fulan iha tan senhas de prezensa reuniaun, se iha reuniaun fulan-fulan sira halo, sira iha tan 25 ou 30 dólares para sira-nia reuniaun de prezensa. Sira iha orsamentu ba sekretariadu funsionamentu ne'e ketak. Tanba xefe suku sira servisu ne'e boot, maka nonu governu ne'ebé CNRT lidera ne'e hamosu fali dekretu-lei ida, kria sekretariadu sukus nian, ou funsionamentu administrasaun sukus. Ema na'in-haat iha ne'ebá. Sekretáriu Administrasaun do Sukus, Servisu Administrasaun, Servisus Finansas, Servisu Asuntus Sosiais. Nune'e xefe suku ho xefe aldeia sira iha liu kbiit atu kontrola populasaun iha aldeias no sukus. Ha'u hanoin dala ida tan, xefe suku sira hetan subsídiu ne'e boot, 250 dólares por mês. La'ós tuir hanesan ohin be ema halo fali dehan 140 dólares. Ne'e sala. Subsídiu ne'e ha'u seidauk bele fó lei ne'e ba ita-boot sira. 250 dólares por mês. Mak iha tan subsídiu sira seluk. Se atu fó saláriu. Kona-ba servisu asuntus sosiais iha suku, Ministru Tomás esplika, servisu ne'e kona-ba prenxe fali livru 18 no fixa família. Tanba atualmente Ministériu Administrasaun Estatál prepara sistema fixa família online atu bele fasilita populasaun sira iha área rurais. Reportajen Marquita da Silva, Augusto Neno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.